Nam sung thu kahung sei hi. Ka on behseh jeh a toh di tham di kahet lou jeh a kahung sei hilou pi. Na. Hiche thu kasei hi. Mi tamtah muda jong kachan kei dinga jong aphatchom umlou. Na. Ahile ibona tunia hi kahung sei nana ham. Thadou Kuki chu sotna pana ini kiboisa u ahin. Ahin, eiho kikah a ikiboi u chu ikiboi u ahin. Jat dang toh ihung kite phat le ipankhom thei u ngai chu. Na, kol le vai jong hilou chu. Seigunlal Misao athi nia chu dialogue khat YouTube ma upload kabol ahi chu. Nahiti pet uva tua pana nangah lou le ihung thi be nalai diu ahi kiti chu jan nia chu soh ahi chu na. Aban le khangdong gollhang ho kaseipeh nom chu ipi ham tile thu boina lah dunga hin kikum da jing to. Na, i um behseh u chu, i um behseh u. Mi khat building sahdohna di jeh. Mi khat kal hoitah kichohna di jeh. Mi khat family nopsahna di jeh. Ibona eihon ihinkho ito diu vang. Kikum ta hih to. Lamkai ho suhmo hijeh a mon kibol tah to. Commando ho, police ho adal u la, lamkai ho sese chu sol to. Ibona naho nachi u ham. I um val u chu. I um val u na. Eihon la cheng khat la kine kha pon, ane kha sese. Nomtah a tou uva ibona eihon ihinkho ito a ito diu vang. Kikum ta hih to. Bol jong bol ta hih to. Kisei le kibol jong le aphachom lou di. Koi bep phachom am. I lamkai ho sum neh hat ho, ama lol di bouseh kivet ho phachom ahi chu. Eihon ihinkho ito a ito na. Ichan geiya pohnat nom ham. Thadou lah a lamkai ho Kipgen a kimkhat Meitei ho toh kisuthei ho chu ha vet ni kivet vet la na mit tol keng chun va to. Na kipa vam, na khut nu chu beng to. Na mi na sa mi ni, na nao na chao mi ni thi ahi chu. Na kipa na vam, na en neo tui sel in na to. Kal in nom tan kito to. Na dudu chu na nop chet to. Keiho na thipi na ve to. Keiho a thin thin na ve to, nangho nopsah na dingin. Keiho thi na ve to, kho lou pi. Meitei ho toh na kisah thei u chu, tua pana in neh pan diu ta chu. Ani a chu nangho bouseh, abol ho bouseh, jao vam, jao lou chu na, eimi jouse toh kha ahi chu. Mi khat ang toh kha le eimi jouse kipuna kit ahi chu. Abol a kimkhat chu nomtah a kibol kit na, nomtah a kineh ahi chu. Ichan geiya thi ma um ham, ikisinsah u hi na, ichan geiya hoimo ham kati. Ani hon nomtah a kineh a eihon. Puna tah a, gamla nama dinga ibol u, akan na lou di na. Abang hin ahung sei ji chu na, kimi i nam sung u hi, na, aching athem itam behseh ji uva le hiti ahi ti chu. Ken vang hitia chu kamu lou pi. Aching athem tahtah umna gam kiti chu khangtou tete chu. Aching athem tahtah umna nam kiti chu khangtou tete chu. Tunia hi mi vet thei a ching dan dan i um uva, aching tahtah 100 lah a khat le ni bep ma adang jouse hi angol ngen ahi chu. Na, ibona ching ngen atiu ham. Miching in hoilai a anam asuhset o. Miching in hoilai a agam asuhminset o. Mipi a dinga natoh ding ahile angol ngen. Ama lol a kihet ding ahipou le aching ngen itam a itam u chu hiche jeh a hi iboi u ahi chu. Na. Ka family ka nopsah pou le phatai e. Building a ka chen pou le phatai e. Kal man tamtah sunga ka tou pou le. Ka nam ka mi ka sa ipi ti jong le. Hola cha kati poi ti atam jeh a tunia hiti ahi chu. A answer chu simple tah ahi chu. Na kiletsah jeh u. Sum na du jeh u. Lamkai di na dei jeh uva tunia hi asoh lou lou di soh, athi lou lou di thi ahi chu. Hin velsah hih to. Kimi i nam sung u miching mithem atam jeh a iboi u ahi ti hi. Miching mithem umna gam nam kiti chu boi ngai lou ahi chu. Eiho hi alhem itam u bou chu. Mi vet dinga ching lheh lheh na. Ama lol a thol di bouseh kivet itam u ahi chu. Chu chu miching kiti lou pi. Lamkai dihtah kiti lou pi. Keiho Burma khu vet to, Myanmar khu. Myanmar na vet uva, na vet uva, akhangtou ve ta na mu uva, akhangtou poi ta na mu uvam. Koima chan Myanmar kiti le, khangtou va mu lou chu. Ahivanga chu ka gam uva sohdoh sana khu Asia a dinga, sana so mantam sona gam pen ahi chu. Ahile ibona tunia mi mu neo kichang ho. Alol a kihet tam ahi chu. Na. Myanmar President pa khun lhakhat le kol sum sa lakh 50 jong asan lou ahi chu. Ahile, anei agou ho kivet le dollar million million anei chu. Na. Alol a het tam ahi chu. Hiche jeh a chu anam khangtou lou, agamsung khangtou lou, mi musang chang lou ahi chu. Hiche tobang ahi chu eiho nam jong hi. Alola heng itam jeh uva hi tunia hi inam u hi mi musit kichang ahi chu.